Nggih. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim mi'ata marrah lam yusibhu faqrun abadan. Nah, niki. Sai-sai laguq istiqomah, nggih, nggih. Sai-sai istiqomah baca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim pira? 100 ka tiap jelo. Dan niat tejarian jari dengan pekir. Ayo suruh niki banyak-banyak nggih. Adeq nampak run bahwa diri kita niki adalah nggih butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ndeq araq daya upaya. Dan niki apa-apa nak dah zikir. Jadi zikir saq mut pahami makna itu yang kita perbanyak. Ndeq zikir saq ndeq paham makna. La yusabu bahasa ulama. Ndeq berpahala, ndeq berpahala. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. Nggih. Wah, apalagi waktu sembahyang ni kita nampakkan secara rasa, mara ibarat gelas kosong niki nggih, kosong. Ndeq araq aku nilai diri niki nggih. Semata-mata mengharapkan taufik dari Allah, inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya ampun ini tisi madat barang nggih. Anugerah yang bersifat rohani dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Cukup paham aja. Nggih, lemaq lanjutan malik nggih. Laguq sendeq man. Ambil contoh ni. Maraq niki Ibu nggih. Pire jam silaq. Nggih. Niki pengguru yang di belakang kita, beliau sedang membangun niki nggih. Pire jam masih anu niki pencelengan niki mana-mana silaq sitano. Isi nggih mana-mana niki beliau pengguru niki. Mana pire-pire ni setisi nggih. Mangkin silaq keliling sallallahu ala mana-mana. Muhammad sallallahu terus lampah-lampah. Wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi mana-mana mana-mana nggih. Ini paksa diri ini Ibu. Sallallahu ala Muhammad. Terus mulai. Wa alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. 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 Yang cepat, Andre. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallam sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tiang langsung saksikan ibu-ibu pondok yang beliau bangun niki, ndeqman jari karing pire lokal niki. Empat lokal nggih? Empat lokal pire niki. Jadi ndeqman araq saq wah beratap, araq saq ndeqman. Nggih, maraq niki. Niki uang tiang Belungkung langsung ya tekadu jok kanak niki, pondok niki, nggih, dari amal tiang Belungkung sami. Mangkin yang dikasih support oleh beliau. Demikian yang tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini alhamdulillah sami jamaah sekalian. Kebetulan sampun tiang ke pondok beliau, bije-bije saq bikin ngaji niku cuman beratap dari anu niki pondok. Alhamdulillah, mudah-mudahan saq bau sing beratap niki jari naru tekadu ngaji si bije-bije saq mondok niki. Untuk pengajian berikutnya kami mohon kesediaan Akhi Al-Muhtaram dari Bapak Tuan Guru Haji Abdurrahman Al-Yamani dari Desa Sisik, Pringgarata. Kepada beliau, dawaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail subhanahu wa ta'ala, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Wa yaqulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'ithtu mu'allima." Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa 'azzim ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabiyil ummi, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala al-Maula subhanahu wa ta'ala hikayatan an sayyidina Musa, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli." Sadaqallah wa sadaqa rasuluh. Al-Mukarram sahibul majlis, kanda, ayahanda, Al-Mukarram para tuan guru, para tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, segenap hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, selamat ican pelungguh kesehatan beserta kesempatan sehingga boleh hadir pada siang ini dalam rangka kita sama-sama menggapai ridho dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan setiap langkah kita, setiap gerakan kaki kita, dengannya diangkat pangkat kita, dengannya diangkat derajat kita, dengannya diampuni dosa kita, dengannya dijadikan pahala bagi kita, dengannya diterima segala amal ibadah kita, menjadi penuntun kita meraih ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam ngiring aturin kehariban baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan selama napas masih berdetak, napas masih berhembus, selama hayat masih di kandung badan, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tidak terlupakan untuk terus dan terus kita berselawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar menjadi lentera kita nanti di waktu tidak ada lagi yang kita harapkan selain syafaat daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, segenap hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama tiang matur tampi asih yang sebesar-besarnya. Niki sudah yang kedua kalinya, sampun sisi saq pertama araq jangke sebulan kurang lebih, nggih. Araq kurang lebih sebulan sisi celengan niki. Kurang lebih. Aiq, sebelah setuju sambut isi alhamdulillah. Alhamdulillah. Aran jaq lamun saq aran bebangun niki, tiang pinaq diriq celengan niki, 100 rupiah, 106, lalo beli selang, lalo beli paralon. Paralon saq pire aran, 4 in apa aran ni? 4 in atau 5 in? Nggih. 4 in jaga. Niki beli ketelu, beli triplek selonjor, ya, beperlan palang rambut, perenan terus niki, ya, jadi rekam beli balik. Perenan diriq, pinaq diriq terus. Ie bok sebar-sebar, arti pas ngaji niki leq bale, bok sai saq kayun jauq celengan silaq, bok kebeng jauq celengan. Alhamdulillah, dan alhamdulillah, dan sampun beredar lueq saq masih leq bale niki. Semet jaq paksa dengan sai saq kayun jauq jaq silaq, bait niki niki. Alhamdulillah, araq siq nombok-nombok utang. Syarat bebangun niki, apalagi bangun pondok, kita bangunan diriq, bani berutang. Jadi, suruq siq toko-toko bangunan, berutang besila ari tuan ni. Akhir, sila tak berutang, araq saya ni utang, kali baru bangun. Sampai mangkin ndeq tebayar, dia baru bangun, araq jaga 2 tahun utang niki. Mbe siq bayar utang, laun sampai kayu, laeq. Ie siq toloq celengan, kele anu niki, leq toko bangunan niki, jari sisi, jereren niki, otok toloq celengan. Ape jari bayar utang? Noh celengan. Amun araq mauq, jaq araq mauq pire, bukaq, laun bukaq di araq, ie jari bayar utang die. Adeq-adeq lemaq, ie jari bayar utang. Nah, ke lebih utang. Bayar celengan. Masih sekitar ke araq 5 juta, gini. Remaja, kepeng remaja isi sekali. Araq mani ni jari. Anjaq, lamun Ie beleq saq selokan doang, ie kebeleq siwaq kali siwaq. Saq selokan. Erin atep doang aran jaq, siq beratep niki kanal kance mut pirup, atep doang sekitar selae nyembe ngaran teman. Tok anu niki besi-besi doang kadu balokan niki siq nyembe. Mun niki sekitar hampir 11 bulan, 10 bulan sampai 11 bulan masih ndeqman tatep kayu belokan. Angkat ruan kayu, jaq ruan belah-belah kayu. Angkat terima kasih yang sebesar-besarnya araq ruan celengan niki nyangke mauq penoq. Alhamdulillah. Syukur. Ape uli pepatah, uli bahasa dengan nombok? Hah? Apa aku bisa? Sakit jari apa? Pengarus babak, pengarus babak, araq satus jari, araq satus jari satu. Alhamdulillah. Sekediq, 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 sekediq. Jangan sekediq, pokok tetap tegawe, pasti selesai. Angkat sekediq, pokok tetap tegawe, pasti, pasti selesai. Nggih, karing sekali matur tampi asih yang sebesar-besarnya. Ngiring bacaan Fatihah sekali tipaq selapuq segenap saq sampun nyumbang, baik dengan wabil khusus saq dengan materi, ada juga nyumbang dengan pikiran, ada saq nyumbang dengan tenaga. Napi jaq ruen bantuan niki mudah-mudahan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan balasan yang setinggi-tingginya. Mudah-mudahan segala hajat dan cita-citanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tebeng berkah rezeki, berkah idup, berkah taletan, berkah keluarga, seluruh kehidupan dari segala sisinya diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah bi sirri Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saq kedue, tunas ampure agak telat, baruq niki aran keliling, baruq niki nermaq, tipaq miaran Tigerate dulu. Leman tebale sisiq jok timuq, jok Tigerate lumayan. Aran araq kesalahan, araq seminggu niki ngerumun-ngerumun leq Shopee Center. Isiq Shopee Pay niki sekedar jari contoh. Oh, manusie jarang kan, araq doang salah. Isiq Shopee Pay karo belah. Aran karo belah ribu no, ukuran kite jaq tebeli kerupuk, jaq pire jaq due tekaken kan. Mu ie, mu ngerumun telepon Shopee Pay pusat di Jakarta, maka ditambah, maka ditambah, Pak, kiriman bukti transfer. Mare-mare mudana ditransfer, ya berembe keadaan. Lalu ke Alfamart, ternyate salah kirim, bukan pin ani, dia tahu salah kembe-kembe. Nah, nggih, baruq tulak terus jok Mat, leq niki bungkate tetutup jalan niki, akhir muter malik jelantik lah ngajari. Aran langan niki dibongkati, teperiri, bemuter. Jadi, dia pun mau datang niki, alhamdulillah. Niki sekedar bantuin teparan, teparan telah. Aru berangkat laguq kita tutup jalan niki muter jari dengan jalan tinggi. Terus ampura, agung-agung sinampura. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Mangkin tengaji sampai jam pira niki? Setengah jam, nggih. Setengah jam. Sampai jam 12. Setengah-setengah. Sampai jam pira jadi? Oh, karing 10 menit lagi dari. Jam setengah. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, sebelum tiang mulai buka kitab, ini saya ikah balik. Kebetulan perlu tiang bahas. Karena pertanyaan niki ini terkadang sampai jok tiang pelungguh sami, bahkan kejadian niki ini sampai niki. Yang ngaji niki leq peneguq tok ngaji. Kebetulan araq pengetuan, tunasan niki berembe hukum dekaken jawaq. Berembe hukum dekaken jawaq. Soal Nabi laeq waktu saq tundang sahabat-sahabat jari kehidangan jawaq. Memang bu tedengah ite leq Lombok keharaman jawaq. Laguq sahabat Nabi, Nabi jawaq siq kehidangan Nabi bu pedaran siq sahabat Nabi moneng, bahasa Inggris moneng kan? Ndeq bahasa nabi-nabi, nabi berarti tande bahwa kanggo. Lamun ndeq sadu, umpame mangkin niki, pelungguh ade maq buka-buka sendiri buku, ade maq lalo beli buku mangkin jok Peken Renteng, atau beli kitab hadis leq Grand Hero, be toko kitab. Buka beli kitab hadis, beli kitab Imam Muslim umpame. Buka tu araq hadis cerite Nabi saq tehidangan siq empaq dhob. Dhob unin. Dalam bahasa Arab al-dhob. Dhob niki lamun teartian leq kamus, kamus Arab Indonesia atau kamus online leq apa aran HP, dia tao buka leq Google. Dhob muni niki berarti biawak. Mun biawak bahasa Indonesia, lamun bahasa Lombok, biawak. Berarti lamun wah tehidangan leq julun Nabi, pertanyaan niki kanggo nya. Soal Nabi ni bahasa nabi-nabi. Karena Nabi, bahasa ulama usul fikih, diamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bahwasanya pegawean niki atau makanan niki boleh. Seandainya hadir Nabi di suku taoq, kemudian Nabi nenten araq bahasa nabi-nabi, menunjukkan bahwa pegawean niki atau napi makanan lain apa-apa rue niki tehidangan. Maka pegawean niki boleh andin Nabi meneng. Andin Nabi ndeq bahasa nabi-nabi kembeq, karena Nabi tidak pernah diam dalam suatu kemungkaran, Nabi tidak pernah diam dalam suatu kesalahan, Nabi tidak akan mungkin, mustahil Nabi akan sukut dalam perbuatan maksiat. Andin haram daging biawak niki, otomatis Nabi mesti sampean. Andin haram. Ya pun doh julu ke mana anu. Niki kan sekadar anu julu niki baca hadis. Bareh berembe asal ampun haram jawaq ite ja. Jadi asal hadis barang niki, asal hadis julu niki. Mun ndeq salaq riwayat Imam Muslim. Nabi tundang siq sahabat Khalid bin Walid. Mun ndeq salaq riwayat niki sahabat lain, laguq yang jelas leq riwayat niki saq pedaran, saq pedaran dhob niki adalah Sayyidina Khalid bin Walid dengan Sayyidina Sa'ad. Nabi tundang kance sahabat, sahabat lain, napi siq tehidangan, ndeq leq Mekah, leq luah tetundang Nabi. Tehidangan Nabi, tehidangan jawaq tepanggang. Laguq ndeq jawaq niki jaq. Ai jawaq limpanan. Nggih. Pade mirip-mirip ruen ke jawaq itu. Nabi tehidangan siq empaq dhob, ndeq kene jawaq calon para. Ndaq uleq nani bae uleq muhalal jawaq aku ni becerite. Nah, dua dulu cerite, nah. Jadi sekolah-sekolah jaq susah kan. Ade saq ndeq gagal paham. Ade saq ndeq gagal paham. Ade kanak-kanak gagal paham. Ade mulai ini becerite, tuan guru nasi kamu jawaq aku. Oh. Salah ni becerite. Mangkin dulu. Sejarah ni dulu. Asbabul wurud. Asbabul wurud al hadis. Nah, telat tadi. Aneh, salah Anda. Tundang Nabi dengan sahabat-sahabat saq lain. Hadir Nabi dengan sahabat yang lain. Napi tehidangan Nabi dengan sahabat-sahabat besar? Tehidangan Nabi sallallahu alaihi wasallam jawak tepanggang. Jawak tetunjuk. Ai, kakaq, dendeq kene jawak, menoq malik doang kene jawak. Dob, boleh dengar. Dob. Tehidangan Nabi sallallahu alaihi wasallam binatang teparan binatang dob. Nggih? Ie tepanggang di riwayat hadis niki tepanggangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhir bun pedaran siq sahabat, wah biase, wah padang pasir niki bun pedaran sahabat saq lain laguq Nabi ndeq demak-demak, ndeq pedas-pedasan Nabi, ndeq mele demak siq Nabi. Akhir mun pedasan siq sahabat lain, wah saq mulai medaran. Ndeq pedaran siq Nabi, beketuan Sayyidina Khalid bin Walid, "Ya Rasulullah, aharamun huwa ya Rasulullah? Aharamun huwa ya Rasulullah? Apakah haram paq dob cewe ya Rasulullah? Haram betul ndeq ya Rasulullah?" Laguq napi jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "La, walakinnaha laisat bi ardi qaumi." Ndeq napi meno laguq ndeq naraq to leq gubuk, base Rasulullah. Cuma ndeq naraq leq gubuk, ndeq biase kaken samtie leq gubuk. Base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq ndeq naraq leq gubuk, ampun ndeq pedaran siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki soal ndeq larang Rasulullah menunjukkan bahwa boleh. Laguq eleq kalimat hadis niki ad-dob. Soal mangkin lueq dengan bebase, lueq dengan muni, meno jamaq-jamaq, iye salaq uni ni bukan dengan kembe kene base. Lueq dengan muni kene dendeq naq dob, dendeq naq jawak, bebaloq masih halal uni. Ya, silaq bareh buka YouTube, buka TV Roja. Buka YouTube Roja TV. Hai tao mewikan ngepean hai ngepe TV Roja, TV Rinjani. Apa uni? Jawak halal. Dendeq jawak bebaloq enti ketuan ni, tena harus ni. Bebaloq hukum halal. Bebaloq halal, apalagi jawak. Kembe salaq entan pahami hadis. Care artian memang jawak kiu ni artian nike. Laguq bahase dengan Arab jawak araq due, araq ad-dob, araq al-warl uni dengan Arab niki. Dob kejar warl. Niki persamaan, ni mirip-mirip bahase, laguq bede sebener. Laguq idong ni artian, apa ni artian? Aran jadi mirip dengan dob jadi awak ni artian leq kamus. Laguq dimin pedasan Nabi, sahabat pedaran dob biawak unin mungkangguan terus. Iye pun tesiriq buka-buka hadis tanpa didasarkan pengetahuan atau tanpa belajar pada harus naraq murabbi, harus naraq guru saq betul-betul mumpuni leq bidang, saq betul-betul dipercayai, bu muikan, bu yakin kualitas keilmuan, bu naraq sanad keilmuan jelas sembe taoq ngaji dengan niki. Ye leq beketuan. Ndeq saq tame perpustakaan, buka buku hadis, berajah lengan perpustakaan, berajah lengan bace. Beli buku terjemahan hadis pun beli. Terjemahan hadis berajah leman hadis, langsung kanggoan dia akan jawab. Nabi pun kanggoan. Kembe bait-bait pendapat Syafi'i, kembe bait-bait pendapat Ghazali, kembe bait-bait pendapat Imam Nawawi. Kembe bait-bait pendapat sadi pade tan manusie, pade tan salaq, pade tan kenaq, pade. Langsung bae jok hadis Nabi, langsung jok Al-Qur'an intat suruq. "Wa idza ikhtalaftum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasulih," manik Allah Taala dalam Al-Qur'an, tulakan jok Allah kance Rasul. Langsung jok kitab, langsung jok hadis. Tao menoq ngerti, menoq Al-Qur'an kance hadis. Paling terjemah kene. Hai terjemahan terus no. Hah? Sai terjemahan no. Rasulullah terjemahan kene Jawa. Sai terjemahan. Pade no kene. Hani buku die sai terjemahan. Aku langsung jok hadis, sai terjemahan hadis die. Pade no terjemahan hadis die, tiang mangkin terjemahan. Meni ni kaq terjemahan nyak jelasan dong. Lain cerite jari. Mangkin araq nyeken viral leq pinggir rate, nyangken viral video naraq niki. Sedot kitab ape, kitab Imam Ibnu Katsir, kitab tafsir Al-Qusyairi, tafsir Ibnu Katsir, sedot. Ni kitab ndeq penting. Ini kitab ye nyedaq maman umat Islam. Kembeng Quran terjemah, ndeq kanggo makna main nai Al-Quran. No jaq araq leq Al-Quran no. Ndeq tafsir-tafsiran. Imam Ibnu Katsir, Imam Al-Qusyairi, ye salaq doang ni. Ni menurut pemahaman nie. Dengan pemahaman lain jaq ndeq. Ni salaq, sedot. Araq video niki, niki leq pinggir ate taoq. Angkaq nani yang teburu nani jaq. Ai, iye wah ngaji-ngaji baraq mentie ton ngaji. Denu ada dasar, enggak jadi patokan. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, tukang jam saq rajin tame perpustakaan, din peri beguru langsung berajah diri. Beguru langan kitab, beguru langan buku, ndeq noh beguru langan guru. Ye noh beguru tan perajahan. Harus berajahan, bace kitab, harus berajahan jok guru julu. Adeq ndeq salaq paham. Siapa saja yang gurunya adalah kitabnya basen ulama, maka kesalahannya akan lebih banyak dari kesalahannya. Bahkan basen sebagian ulama, sai-sai buku jari kitab, maka setan wayah jari tuntun. Yang lueqan salaqan. Tiang berajah kitab, muq perajah kitab tiang, ye araq sanad leman guru. Niki muq perajahan araq sanad leman guru, kitab muq kaji nike araq tiang berajah. Minhaj, sekeq doang contohan pelungguh, tiang berajah kitab Minhaj Imam Nawawi, leman guru karan Said Salimin Said bin Jamil. Guru tiang Salimin Said bin Jamil berajah leq Mufti Hadramaut, Mufti Tarim aran Syekh Bafadhal. Syekh Bafadhal berajah leq gurun beliau terus sampai pengarang kitab, sampai Imam Nawawi. Jadi, mbe papan saq kurang paham, salaq pemahaman. Oh, meni basen guru, meni maksud laeq. Oh, guru laeq, meni mauq leq guru. Turun temurun pelajaran niki. Harus jelas. Ni tukang jam tame perpustakaan belajar muq ini hadis sahih, ni hadis dhaif. Wah, sahih siq Bukhari, oh ndeq, dhaif pun ni. Atasan kena nie kance Bukhari, kance Muslim, serapat kance Rasulullah. Niki tah leq pinggir ate, muq video siq jauq HP, ndeq nyadu ada buka be niki. Sedut kitab, video sedut kitab, tafsir Ibnu Katsir, tafsir, ye tenar kan niki mangkin leq Lombok. Nan pinggir ate te. Angkaq mbe keton ngaji. Tafsir-tafsir sedut. Ni berdasarkan pemahaman ni, Imam Ibnu Katsir ni sembarangan, non ulama beleq. Susah niki nggih. Jari lueq dengan pemahaman baraq niki. Akhir jawab pun kanggo, aku hadis tok bau. Side haram ni non tuan guru, guru. Ni aku hadis siq bace kene Nabi sahabat petaran Jawa aku ni. Apa muni side? Ah, ni, meh bace am hadis meh kene ah. Ah, buka leq Google lah ni, suruq. Tetu hadis ni. Laguq otang saq salaq. Salaq entan paham. Salafi jarin, salah pikir. Jarin sahabat Nabi tehidangan paq Jawa. Paq dom. Dom. Tepanggangan. Maka am daerah pedaran Rasulullah haram tie. Ndeq laguq ni naraq leq gubuk. Ndeq temen pedaran. Makanan saq ndeq leq gubuk, ndeq biase base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir sahabat, karena Rasulullah bilang seperti nike, baraq nike base Rasulullah, akhir Sayyidina Khalid pun pedaran kance sahabat saq lain, karena kanggo. Laguq berembe niki, mangkin perlu wikan pelungguh. Ape menoq jawab saq Rasulullah sin pedaran siq sahabat kance jawab saq leq tiang pelungguh niki, wabil khusus jawab saq leq Lombok atau leq Indonesia atau secara umum leq Asia atau leq tempat-tempat saq lembab atau biase taoq jawab ite ni kan saq beraiq-raiq taoq. Jarang ni idup leq baraq niki jaq. Biase saq beraiq taoq. Leq niki leq selak-selak telabah, baruq lueq jawab. Ndaraq demen jawab leq niki jaq. Leq kayuq-kayuq saq nyet-nyet, ye ten demen jawab. Napi beden? Adeq wikan mangkin napi beden? Bob niki kance, ape base Arab? Berel jagaran. Apa ya? Ape base Arab? Mirip-mirip bahase niki. Bahwa jawab ite kance jawab leq Arab, lamun leq Arab atau leq padang pasir, pertame perbedaan. Jawab saq araq leq padang pasir niki, pertame idup di tempat kering. Saq pertame. Dait ndeqn bani aiq, ndeqn puti bani aiq. Lamun ujan pelai. Mun aiq ndeqn bani aiq, ndeqn bani saq nyet-nyet, ndeqn demen. Lamun jawab ite, mbe ton idup? Nyanyat ton idup ite jaq. Beleng ton idup. Due ton idup. Jawab ite. Saq pertame. Jorok. Niki, lamun leq aiq. Niki perbedaan pertame. Perbedaan saq kedue, bahwa jawab saq araq leq padang pasir niki, jari makanan sayur-sayuran atau dedaunan. Atau lamun araq laun balang jari kakenan. Okey, balang jari kakenan. Jawaq saq araq eleq padang pasir. Jari mangkin eleq Arab lueq dengan budidaya atau pelihara. Den bini beraq pelungguh manyaq manok, pelihara manok, iya, entan tepelihara tekandangan. Solah entan mangkin. Pelihara napi? Pelihara dob atau jawaq. Napi sin timpan? Sin timpan sayur wortel, sayur, bareh sin timpan kul, sin timpan. Jari lamun jawaq saq araq eleq padang pasir, jawaq araq eleq Arab, niki teparan binatang herbivora. Apa yang teparan? Mun taon pemakan sayur-sayuran, pemakan daun-daun, mana pemakan tumbuh-tumbuhan. Lamun jawaq eleq Lombok, apa yang teparan? Karnivora, bahkan omnivora. Tembe dua-dua, nah apa ye bih doang isiin. Laguq paling parah nite, demenan bangke jawaq seniti. Bangke pun kaken. Manok kebih. Oh, pokok halenge-lenge pun kaken. Beda atau ndeq? Beda. Niki perbedaan saq kedua. Jawaq leq Arab, ie tepelihara nani noto. Mangkin ande buka di YouTube dengan tepelihara musola, taon tepelihara. Ie jari makanan, sayur-sayuran, wortel, ie jari makanan. Wajar, nah, ndeq menjijikkan. Lamun ite, lain no bangke selapuq barang ore doang jari kakenan. Yang ini bae pade hukum aran, jaq ini pade aran. Laguq jaq hukum belum tentu sama. Niki yang kedua. Saq ketelun. Beda. Saq ketelun beda antara jawaq eleq Lombok Indonesia kance jawaq eleq Arab. Jawaq eleq Arab niki ie kodeqan lamun warnen mirip-mirip kance warnen tanaq. Tanaq gero niki kance mirip-mirip. Taon buka leq Syekh Google, buka leq YouTube, pedasan beturun. Lamun agak toaq atau pelegi mokoh, agak kuning-kuning arun. Aran jaq tiang leq padang pasir tu kedup. Ngoneq kedup leq padang pasir. 8 taun pelihara mu. Taoq pondok saq leq Yaman niki ndeq naraq bali kan, enggak no pondok. Tengaq padang taoqn pondok niki. Ndeq naraq bali sikit-sikit, ndaq kance betetangge, tengaq padang taoqn. Lamun temele jok peken setengah jam, jok peken ampun lalo bau ndeq telo belanje jaq. Jelo Kemis doang enggak ndeq tebeng lalo. Jelo Kemis lalo jok peken setengah jam si jaoq. Jari niki pondok doang. Enggak. Angkaq ie tot pedasan saq arun jawaq keto lain seno ruen. Jawaq tu kodeq-kodeq, lamun jawaq te ini maraq empung kebeleq masih ini. Ie taq beda. Napi taq beda endah lamun jawaq tu tipis lokeng. Lamun niki keras lokeng jawaq niki. Kulit ni keras, meno lokeng no ni engkah. Kulit ni keras. Ie taq beda kance jawaq eleq Arab. Sehingga dari perbedaan-perbedaan saq baruq nike otomatis lain hukum. Jawaq eleq niki jorok, jawaq eleq padang pasir atau Arab niki bersih. Dari segi makanan maupun dari segi tempat, dari segi warna maupun dari segi apa jarin? Ah, iya, wah, dari segi warna. Ni lain dua dah, dah aja. Makanan lain, tempat tinggal lain, selapuq apaan lain, laguq aran sit pade. Sit pade, ndeq terus pade, oh, jawaq halal, oh, bebaluk halal, ngoneq-ngoneq ulah jadi halal. Pade-pade entan ngelemeh. Selapuq jadi halal jarin. Dia tak tahu bedaan jari. Napi dasar? Memang sebelum tulak jok dasar, memang jari patokan masalah makanan halal dan haram biasa napi saq tekadu leq Arab. Biasanya jadi patokan yang ada di Arab. Kalau orang Arab mengatakan biasa, ndak menjijikkan, maka halal. Kalau orang Arab mengatakan menjijikkan, maka haram. Sehingga manik Allah Ta'ala dasar, niki manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa yuharrimu alaikumul khaba'ith." Allah mengharamkan atas kalian yang keji-keji, yang buruk, yang menjijikkan. Khaba'ith niki yang menjijikkan. Haram. Napi jaq ruen kenjering tisiq pesin haram. Jadi ndeq selapuq saq suci, ndak semua yang suci itu halal. Ndak semua yang suci itu halal. Suci hukum laguq belum tentu halal. Napi contohne endah? Ande nai aiq ampura, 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 agung sinampura. Aiq mani suci atau ndeq? Suci. Suci, najis dong najis side jari. Kita najis jari. Ah, mukanya Malik jaq. Sing araq Syekh teguru ke Yaman. Adeq Imam Malik saq kena najis aiq mani jaq nia jaq mula pengikut Imam wajar lah najis. Ande tak kena pengikut non najis ndeq nak silih ade. Ini mengka. Karena memang najis menurut Imam Malik. Laguq Imam Syafi'i jaq suci, suci mu kanggo ndeq pedaran. Kanggo ndeq tama. Lain karena napi? Dasarnya karena menjijikkan. Bahasa Imam Nawawi kalau ndak salah di kitab Minhaj, yang suci belum tentu haram, air mani suci tapi belum tentu haram. Iya ni beketuan sekeq nyangke sengaji leq Anjani, ah sekeq beketuan. Aduh, niki niki eleq neleq Selebung. Belek Selebung ni. Selebung biaran niki deket Lajut, Selebung Lajut. Ah, iya wah eleq beketuan niki. Santri no niki leq Anjani. Berembe hukum mangkin anden aiq mani meceplok kaje teloq, meceplok teloq iya kaje campur. Kan iya suci aiq mani. Teloq kan pada tan suci, pada-pada tan suci. Gara halal atau ndeq? Halal atau ndeq? Hah? Kak, ande mandek tak makin masalah menjijikkan. Niki makin masalah halal ndeq no, karena suci kan aiq mani kan. Hanya ceplok aja teloq maq. Makin pelungguh made mias campur mun tebeng teloq kira-kira taoq. Nomor tesiaq jamain sono. Laguq taoq, belum tentu taoq rasa njaq. Rendah rasa. Laguq jaq. Ada yang campur teloq, orang teragi, orang sambel, ini leto beda rasa. Laguq ni hukum, berembe hukum. Kanggo atau ndeq, halal atau ndeq? Nah, iya jadi pertanyaan. Maka jawaban Imam Nawawi, ndeq syarat di kitab ni kena campur kaje teloq jaq. Cuman jawaban niki bahwa haram tepedaran barang saq menjijikkan termasuk air mani. Dakaq ndeq menjijikkan menurut side, laguq menurut kebanyakan orang menjijikkan, menurut mayoritas dengan ndeq kadu. Nggih. Ndeq gantung bilangan sugul jaq endah. Manusia lah sugul. Coba mani manuk kan suci atau ndeq mani manuk? Suci atau ndeq? Angkaq embe rasan teloq ni nepai mani manuk. Ya mama, spermatozoid ayam dengan ovum ayam bercampur jadilah telur. Laun ini ndeq tebuahi telur niki, lamun tebuahi teparan telur fertil ni teparan. Lamun telur tebuahi si pejantan, fertil ni teparan. Lamun ndeq tebuahi, ya telur biasa. Betah niki jaq mun telur fertil 2 minggu doang ndeq tebuahi sede. Kira-kira mbe langan? Aiq mani langan kena. Aiq mani niki kan. Aiq sperma eleq. Nah, halal atau ndeq? Ada pada tan aiq mani. Ha? Ndeq menjijik, tidak menjijikkan menurut itu tabiat kita. Ndak menjijikkan. Karena langan sugul niki. Kira-kira mangkin tiang akan neloq. Kanggo apa ndeq? Halal atau ndeq? Ani halal ni hebat ni. Tiang akan neloq mangkin niki umpama. Ya niki fakta kejadian. Ndeq napa ndeq iluik. Di Jawa kan buka di YouTube bareh di Jawa. Dengan mama neloq sugulan teloq. Teloq pun menjogai teloq sugul, buat teloq manuk. Buka bareh di YouTube, teloq sugul. Ya araq doang saq aneh-aneh kan, biasa saq aneh-aneh niki araq doang saq aneh. Niki kejadian-kejadian, ndeq napa cerita-cerita, ya tetu. Teloq sin sugul, ya neloq dengan mama. Laguq kira-kira halal atau ndeq? Hah? Tabiat kan? Manusia lah sugul. Hah? Marasolahan. Ande ketuan mangkin, mbe bersihan makanan teloq, makanan tite atau manuk? Mbe tebisoq, mbe tekelaq, takaqan mones, selapuq apaqan mones, mun manuk kaje tainem campuran masih mambe ngan totoq. Laguq nah jari teloq aja. Paling maiq tiang paling demen siq teloq. Ane, mbe bersihan makanan. Mun tiang jaq lengan neloq jaq ndeq kanggo, mun manuk jaq macem-macem kena jaq mun kanggo. Karena tabiat manusia, ye mule langan. Karena itu ndak menjijikkan menurut tabiat. Sehingga menjijikkan niki menurut urfan, menurut tabiat. Jadi, saq menjijikkan yang haram, wa yuharrimu alaikumul khaba'is, Allah mengharamkan yang menjijikkan menurut tabiat manusia. Karena teloq pelungguh niki menjijikkan menurut tabiat ite, teloq manuk ndeq menjijikkan, maka teloq manuk hukum halal, teloq ite hukum haram. Beda hukum, padahal pade ruen, lain sugul. Ane, barang lueq menjijikkan, laguq paling nomor sekeq. Ape endah lamun dengan ite dengan sugul menjijikkan, ape aran? Madu, madu mbe dengan sugul? Mbe dengan sugul lebah yang ngembuq sin bait si iman ape toloq? Menung saq demen laloq. Sin utak anda lamun anu jaq, lamun lebah niki jaq sine, araq saq kene buet langsung gelang laguq riwayat saq menurut saq kenaq jaq unin ahli apa ilmu biologi jaq. Sedot sin utak, sin utak sin sedot. Utak. Muk demen temasih. Laguq ndeq menjijikkan menurut tabi, karena memang ada dalil dari syariat yang mengharamkan. Nah, jelas. Jari jawab niki menjijikkan lamun jawab ite. Taoq idup, makanan, ruen. Itu menjijikkan semua. Beda kan ciliq Arab. Makanan, sayur, sayur-sayuran, ndeq kanggo lamun bangke jaq. Ndeq demen idup leq nyet. Demen leq panas-panas doang padang pasir, ruen pun ndeq terlalu menjijik, ndeq menjijikkan. Sehingga ie toq beda jawab ite kance jawab dengan awak, dengan Arab atau jawab padang pasir. Jelas. Ha, nani yang ande maq ketuan kanggo pedaran Jawa ketu ndeq? Muq te ketuan, ape jadi dalil laeq Nabi pedaran Jawa? Ape ni maq bejawab? Araq telu alasan. Langsung jawab telu alasan. Nah, pertame, manik Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa yuharrimu alaikumul khaba'is," ye dalil. Jelas nggih? Ndeq mesaq laun pelungguh boye TV. Bukaq TV siq lueq ente jelasan leq YouTube, jawab halal bebaloq, jawab halal bebaloq halal. Ye lueq saq benike entan mangkin berajah dengan YouTube, mu selapuq pun halalan. Jelas. Jelas. Yang bukaan kitab atau permasalahan sekeq. Kebetulan niki pertanyaan ni teketuan. Ya, pok bahas, nggih. Saq pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua di satu tempat niki toq teketuan niki saq ngaji. Saq kedue pertanyaan, ampure, unin meni beketuan sekeq. Berembe hukum goyang pargoe? Ah, moyang goyang pargoe. Hah? Ah, coba ketuan bije meni deken dia ni, taoq nape ndeq aran goyang pargoe? Hah? Bumikan jaq aran goyang pargoe. Hah? Ape aran goyang pargoe? Ndeq wikan aran goyang pargoe. Lamun goyang TikTok jaq wikan. Taoq aran goyang TikTok inaq? Taoq TikTok jaq. TikTok jaq taoq, Mama. Saq paling demen TikTok, nine atau mame? Pargoe nine atau mame? Pade TikTok jaq pargoe side, nine doang saq demen jaq. Ni pertanyaan, maniki pertanyaan. Berembe hukum? Ampure ni kata berembe hukum bejilbab laguq goyang pargoe, goyang TikTok. Berembe hukum bejilbab laguq goyang TikTok? Kire-kire kanggo atau ndeq? Jilbab solah, maraq ruen kemah selampaq no ruen jilbab. Laguq kanggo atau ndeq ka goyang pargoe? Kanggo. Ape alasan kene kanggo inaq? Ah, oh, mesaq jale bale jaq berembe santan de julun selaki. Lamun julun selakiq jaq dendeq goyang pargoe, goyang Maradona masih bau ni julun selakiq. Lamun ni julun selakiq jaq dendeq bekelambi belombas. Dendeq bukaq anu selapuq julun selakiq jaq ndeq masalah. Laguq niki leq ie doang mangkin. Mun dendeq bukaq YouTube, Facebook yang bukaq enggaq doang paling rame. Sai ndeq demen? Hah? Tiang weh demen lalo demen. Sai ndeq demen silaq? Ane, dakaq melingsir bae. Sai ndeq demen? Pedasan, lamun masih normal jaq. Mun ruen. Laguq pertanyaan mangkin bejilbab. Jilbab solah, laguq goyang pargui. Kanggo napa ndeq? Nah. Joget lamun bahasa dia, joget. Laguq goyang pargui, joget tak seberaq no kene. Ye, joget singkat ye aran goyang pargui. Ndeq taoq tiang jaq, cuma ye unik bedengah. Cuma nape aran goyang pargui kanak, niki beketuan aran jaq niki santri-santri niki beketuan. Ape jaq aran goyang pargui? Niki ketuan meni goyang TikTok. Oh iya, aran goyang pargui, goyang TikTok. Maka tiang jawab, langsung kejawab. Yang jadi tolak ukur di dalam permasalahan haram dan halalnya kita melihat perempuan, boleh dan tidaknya kita melihat perempuan, jawab seberaq doang, kedun sana tuan nelpon. Assalamualaikum, nggih, tuan. Tiang, tiang. Engkaq tele bale taun masih kele anu joring niki. Nggih. Entoaq nelpon baruq niki. Nggih. Nah, jadi yang jadi tolak ukur, yang jadi illat mun basen ulama, setiap araq illat, araq hukum. Illat niki sebab. Sebab napi? Sebab niki ye pun jari haram. Araq illat, araq hukum, araq illat telang, telang illat, telang hukum. Kembe ampun, nah, ape hukum jari mangkin goyang pargui dengan jilbab? Nah, jadi tolak ukur niki adalah syahwat laki-laki. Lamun dengan nine niki goyang pargui atau goyang TikTok, kira-kira dari goyangannya, dari jogetnya, atau dari pargoinya menimbulkan syahwat laki-laki, maka hukumnya haram. Dakaq enggaq bejilbab maraq ruen, ape ni, baruq bebaleq, baruq kemah. Berembe-rembe ruen jilbab, lamun mengundang syahwat laki-laki, maka dihukumi haram. Apalagi jilbab sakaratul maut. Ha, taoq aran jilbab sakaratul maut? Laun bukaq ni di YouTube, lueq sebut-sebut no. Bejilbab ni te, bukaq besi lueq. Jilbab jaq jilbab. Laguq semeneq nie pedas, ruen pedas, ruen bi nyuh bubut kance bi nyuh, ape aran? Beleq-beleq no. Nyuh gading, nyuh bubut, taoq bedean. Ye pedas ruen berembe kebeleq. Ya malah ye pedas ruen be toq jelah dengan. Dateng botos laguq bejilbab. Jilbab kocet pokok tutup doang. Dendeq bejilbab. Solahan tan tutup bawaq harian dendeq kadu bejilbab. Bau sekedian dose. Bau sekedian dose. Adeq ndaq ndeq, adeq saq ndeq baraq Habib Ahmad Al-Habsyi. Habib Ahmad Al-Habsyi pas leq Jawe. Yang dari Yaman. Masalah berembe entan ceramah adeq saq dengan tarik bejilbab selapuq laeq leq Jawe. Sebut leq kitab Yaqutun Nafis laeq cerite niki jaq. Laguq niki taq abadian leq kitab Yaqutun Nafis. Ketika beliau ziarah ke Indonesia, pas laeq niki kan. Ziarah ke Indonesia, Jawa, unin tulis kitab niki leq Sarah Yaqutun Nafis penjelasan. Beliau menjelaskan tentang masalah jilbab, adeq saq tarik dengan jilbab. Akhir, apa ni, wibawa beliau niki Habib Ahmad Al-Habsyi. Mun salah Habib Ahmad Al-Habsyi, yang jelas Al-Habsyi. Liwat leq sopoq gubuk. Mudait dengan nine ndeq bejilbab. Ndeq bejilbab dengan niki. Mu sempat wah milu ngaji leq Habib Al-Habsyi. Ni mudait Habib Al-Habsyi si lile mun angkat kereng mun tutup otak, mu bawaqan melonda. Bukaq bawaqan atas mun tutup si lile. Ni paran di pesait je pelungguh Habib. Ape jawab? Habib ape bahasa Nabi? Wah, tutup bawaq, ndeq tutup atas. Wah. Lamun maq bejilbab, mending tamaq tutup jilbab. Kocet. Laguq meneq, ya Allah, ye pedas selapuq apaq. Dendeq wah bejilbab. Harian care dengan Lombok laeq berembe, bekereng, laeq care dengan Lombok laeq kan. Laguq solahan tanpa pakaian. Laguq tetep saq bedose lamun ndeq tutup otak, enjaq lamun ndeq tutup anu, enjaq lamun ndeq bejilbab. Karena bulu niki termasuk aurat. Laguq bau kodean dose, sekediq silaq. Ani nah laloq munita mame jaq aurat antara pusat dait lutut. Ni saq nine ni saq. La ilaha illallah. Mangkaq lamun penyiar-penyiar TV niki, amun mame jaq solah entan bedasi, berejas. Mangkaq saq nine jaq harus ndaq ete doang laiq nanu kelambin. Mbe-mbe, mangkaq penyiar niki harus ete doang laiq bebukaq. Lamun nine, lamun mame jaq berejas, solah dine jaq. Iye kebalik pokok zaman niki, iye kebalik. Eh, wah, ndeq toq ntan jaga diriq ite. Ha? Maraq basen Ustaz Das'ad Latif. Dilihat dosa, enggak dilihat barang bagus. Tunah ruen tadiq mun ite saq bajang. Eh, wah, tunah ruen. Sedaq-edaq jamaq. Laun ni mahalan aji empung manuk ketimbang empung manusie. Iya. Lamun mele Jakarta, ruen empung-empung apalagi entae kele, apa aran, belo-belo, kereta api. Tiang idang tetep nak taek kereta api lah. Pire kali ketedema leq kereta api keliwatan laiq. Tulak malik. Mesaq-mesaq. Nah, leq Jakarta Timur, jok Bekasi, jok Bandung. Kadang kalau ngelining-ngelining, tutup ngelining laiq dengan. Giraq ketedema leq kereta api, pun adeq aja dengan no. Keliwatan laiq, malik lalu tulak. Mangkin, amun leq kereta api, ye mahalan empung manuk ketimbang empung manusie, tegal bi mana, talih jamaq. La ilaha illallah. Nah, jadi goyang pargo niki saq jari patokan adalah syahwat. Lamun mengundang syahwat dengan mame, maka dihukumi haram. Kalau ndak mengundang syahwat laki-laki, maka tidak dihukumi haram. Ndeq tehukumi haram laguq sulit, saran dengan joget jaq, ye pedas bae ruen. Bentuk pedas bae ruen mbe papahan garis. Pedas ruen. Niki saq bejilbab, sin bahas, nggih bejilbab. Angkaq lamun bau. Angkaq maq joget-joget no lah singan. Pargoe. Maq jilbab, solah-solah muq bejilbab. Bae dendeq, muq mele upload foto, muq uwah. Harian jaq laguq paling solah dengan nine. Paling mulie dengan nine. Dengan nine saq ndeq girang pamer diriq jakan jaq bekerudung. Sehingga basen Sayyidina Ali, lamun disalaq niki, sebaik-baik perempuan adalah perempuan yang tidak pernah dilihat laki-laki dan tidak pernah melihat laki-laki. Paling solah dengan nine, basen Sayyidina Ali, dengan nine saq ndeq uwah tepedasan siq dengan mame. Apalagi miaq joget. Dakaq jaq bejilbab beleq. Lamun sekedar joget-joget dan laguq ite saq anu, biase dengan nine, ye penasaran tisiq saq dengan bejilbab ketimbang saq ndeq. Pas mate doang kepengitan, ya Allah, berembe kenges saq tie uni tite saq dengan mame. Tiang meq mame ketuan. Lamun tengah dengan nine, la ilaha illallah. Berembe kenges je, mate doang je kenges. Berembe-rembe ruen bunges di dalem jaq. Laguq mate niki jari sorotan. Jadi sebisa mungkin usahakan saq nine, saq dedare, lamun mele, lamun berat laloq ndeq, lamun maq berat laloq ndeq upload foto, jaq upload bae aneh laguq dendeq saq berlebihan laloq. Sekedar laloq. Pelungguh mendah sebagai dengan toaq, dakaq wah lingsir-lingsir masih bedoen Facebook dengan toaq-toaq niki. Panto keluarge, bije jari nasehat. Nasehat bije jari. Tiang araq pisaq-pisaq niki leq Lombok Barat. Entan bepakean. Pisaq niki. Pisaq. Entan saq bepakean, ya Allah, nine. Ya, daun dedare. Tingkah naran jaq Lombok Barat leq kote niki kan, Mataram niki entan pakean. Entan upload foto leq Facebook. Mungkin SMS bae siq chat bae lengan Messenger. Adiq dendeq kembe tiang lontar pakean sekediq. Ah, keluarge kan langsung be blokir langsung. Engkah saling taoq. Ndeq mele-mele mati. Langsung blokir. Ika marang blokir. Langsung sogolan, langsung. Nasehat, kah berteman, wah langsung. Sidang care dengan nani. Mun tenasehat, musolah unit benasehat. Laguq sinin mele araq dengan tegur kebebasan. Bebas. Mele. Apa dengan mangkaq mabalaq, aku ngenem, aku salaq. Aku mabuk, aku salaq. Angkaq mete sewot, angkaq mete banteng kenyang. Aku buka aurat, aku jual apa-apa, mangkaq tepanas. Aku gawe haram, mangkaq tekeberatan. Au, maraq uni Zainal MZ kan? Ete ngenem, ete maksiat, ete zina. Laguq nani lamun dateng gempa, sai tipaq, mesam kene godek, kuningan sampun basen dite kan. Sai tetipaq, ande naraq bencane sai, mute doang kene gempa, apa selapuq te. Selapuq tebih. Nemparan gempa sawi ni, iya sebab. Gempa sajulu manusie. Dendeq mbe-mbe ruen bencane leq bawon dunie niki selapuq sebab manusie. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Dendeq gati-gati aparan berembe-embe toq bencane leq bawon dunie, gempa bumi, longsor, Gunung Merapi, ape ruen bencane, Lapindo segala macam. Dendeq gati paran hanya karena kejadian alam semata, basen Habib Abu Bakar, pasti ada maksiat atau kesalahan, kedurhakaan yang disebabkan oleh manusia. Ia pun tekiriman bencana siq Allah Taala. Kembeq soal nasihat manusia kan bermanfaat, maka Allah akan kirimkan nasihat berupa bencana alam. Sehingga basen Habib Munzir, sai-sai wah kan bermanfaat nasihat jok dengan niki, nasihat sesama sudah tidak bermanfaat. Nasihat tuan guru ndeq dengah, nasihat ustaz ndeq dengah, nasihat dengan toaq ndeq dengah, nasihat keluarga ndeq dengah. Wah kan pade dengah nasihat, antih nasihat leman alam. Antih nasihat. Allah Taala jaq, ndeq langsung kayun Allah Taala mun mate, unin selapuq mun mate selapuq. Laguq tebeng nasihat siq Allah Taala langsung. Kirim gunung meletus, kirim gempa bumi. Macam ruen bencane sebab napi? Sebab kesalahan tite. Laun wah saq tebeng nasihat, dateng gempa bumi, tobat. Nah, ni jaq tobat, tetu-tetu engkah tobat, tetu pedasan pisaq niki, sebab blokir niki musolah tanpa pakaian. Eh, solah, tobat. Kebetulan pas gempa niki, tuh taoqn. Leq gunung, leq lanu, leq embe Lombok Utara. Pas gati kene gempa ni tuh taoqn. Ie ton saq pas saq parah niki leq Gangga, ie ton saq bih bale niki mu kerepuk ke maraq kiamat. Tobat nani unin. Mu tetu tobat bekerudung. Eh, mu pacu. Mangkin malik tulak beralai. Ah, susah bisa. Nah, kene nasihat niki jari. Wah, eh, wah. Ie entan manusie. Ie entan manusie niki. Ini dengah nasihat sekali. Ie ampun perlu niki kereng-kereng ngaji. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri nasihat, beri peringatan karena peringatan bermanfaat untuk dengan beriman. Ini dengan niki nasihat sekali lupa, harus nasihat. Lupa, harus nasihat. Ie pun perlu tulang ulang-ulangan syarat jari manusie. Mun saq ndeq naraq setan jaq, malaikat doang kance jaq ndaraq gode jaq, ini tetep istiqomah. Laguq saq aran setan, wah besumpah setan niki. Laeq wah besumpah setan, baruq ciptaan Nabi Adam besumpah. La aghwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Besumpah jok Allah Taala, iblis besumpah. Selamun masih idup iblis, la aghwiyannahum ajma'in, selapuq naq sesetan. Wah, memang tetu-tetu tobat. Wah, menorue ne kiamat, wah sadar, tobat. Tetu-tetu engkah jari dengan nine, berjilbab, solah. Mangkin malik mesenan kontek nine. Eh, wah gamaq malik. Kah mele beaan bulut. Eh, ruen. Ha, ne apa muni no? Ya ampun, perlu tetep nasihat. Ndeq due kali nasihat, telu kali nasihat, ndeq pendak. Lamun due telu kali tenasihat, mun pendak jaq ndeq naran dengan ahli ilmu, harus terimaq nasihat niki dakan kereng-kereng jelas. Eri ndeq kanggo, nggih, haram. Karena napi jelas dasar dalam Al-Quran niki bahwa perintah Allah Taala melalui lisan, perintah Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihin," supaya mereka mengulurkan jilbab mereka ke seluruh tubuh mereka. Napi tujuan? Allah Taala berperintah dalam Al-Quran surat An-Nisa, "Eh Nabi, katakan kepada istrimu, anak-anakmu dan seluruh perempuan yang beriman supaya mereka mengulurkan jilbab mereka ke seluruh tubuh mereka. Tujuan mereka kena napi, tujuannya napi, dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain. Ada satu ikan, ndeq terganggu. Napi inti, napi ilat, napi sebab niki, ampun suruh tutup, adin saq ndeq ngundang syahwat. Dia ampun suruh tutup. Sayyidina Asma binti Abu Bakar tamen jok Sayyidina Rasulullah. Aran jaq semeton si Sayyidina Aisyah kan. Aisyah bedoe semeton aran Asma. Semeton Aisyah tamen jok Rasulullah, gedeng Rasulullah. Ndeq kadu jilbab. Ndeqman turun ayat niki ndeq kadu jilbab. Ngengok Rasulullah, limit pedas Rasulullah. Ya Asma, innal mar'ata idza balaghatil mahid fala yahillu lahu an tara illa hadza wa hadza. Eh Asma, lamun dengan nine no haid, ndeqn kanggo tepedasan kecuali saq ni dait saq ni. Ye dasar ulama ampun kanggo bebase ulama, kanggo tebukaq mue kance lampak ime. Ndeqn kanggo tebukaq saq lainne. Ye lueq dasar karena napi? Karena ngundang syahwat. Ilat sebab selapuq niki ampun ndeq tekanggoan karena ye ngundang syahwat. Lamun pelungguh mangkin pedasan tiang bukaq betis keleq julu melet. Lamun apalagi saq dare-dare ni bukaq betis nuju julu ke, oh, ndaq. Melet merariq malik. Jelas beda. Pandangan laki-laki terhadap perempuan jauh lebih besar bedanya ketimbang pandangan perempuan terhadap laki-laki. Pengaruhnya jauh lebih besar. Pengaruh pandangan perempuan terhadap laki-laki terhadap perempuan jauh lebih besar ketimbang pengaruh pandangan perempuan terhadap laki-laki. Ite jaq berembe tang pakaian jarang, ndeq sulit terpengaruh nine. Lamun ite dengan ingat dengan mame jaq, mun ite mame ingat dengan nine jaq. Lamun santer pakaian jaq, oh, ayo ndeq melek. Eh? Berembe-rembe kebai sentut dengan nine, mun tengah jaq, jo maiq doang rue. Ye mule sifat manusia, sifat manusia, sifat dengan mame baraq niki entat ciptaan. Lamun ndeq naraq menike, jaq ndeq naraq nafsu tebet mame, ndeq bae araq ite selapuq. Ndeq araq selapuq lamun ndeq naraq tebeng nafsu. Ye hikmah tebeng nafsu, ndaq nafsu tini bae araq selapuq, econg naraq mele, luang penek uni. Ni bae araq mele, laguq nafsu tebet siq Allah Taala, ye siq berkembang biak hikmah leman Allah Subhanahu wa Taala. Jadi jagaq bije jari, terutama saq bini pertanggungjawaban pelungguh. Ye wah dengan nine lemaq saq ndeq mauq beambun surge dengan saq biase bepakaian laguq ye belondan, ye lueq mangkin dengan bekerudung laguq ye lueq masih dengan belondan. Bekerudung jaq bekerudung laguq ye lueq mangkin dengan belondan. Siq pedasan pelungguh saq ngaji, alhamdulillah. Laguq mun bukaq leq kote leq duah, apalagi bukaq HP, wah engkah naraq lilen. Enggaq bun tutup nangkin, leq HP niki enggaq sin tutup saq nine-nine ni. Muq tutup mako bedeng doang, enggaq semen tutup. Mako bedeng doang enggaq sin tutup. Lamun mako bedeng enggaq sin lile. Lamun selain jaq guru naik bun lilaq keno. Ni HP mangkin kah naraq bun lilaq siq dengan nine. Bedeng doang sin temel tutup. Susah ni nggih. Mun tunas ampura agung-agung sinampura, mun sampunang yaq tersinggung karena niki ya harus sampean kan? Harus sampean adim saq dendeq anu demen lalu goyang pargoi pelungguh. Adim saq sekedar-sekedar tan upload jaq upload foto. Me lagu mun deq lagu mun bau jaq dendeq. Lamun melet lalu upload foto menjadi kenangan, araq tok tengat, araq tok tengat lemaq siq anak upload lagu solah-solah entan. Nggih, mun sekedar niki tunas ampura agung-agung sinampura, kurang lebih tiang tunas ampura malik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, belum. Giliran. Kepada jemaah sekalian, saya kirim mundur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا العلم والعمل والإخلاص واليقين والتوفيق والهداية والاستقامة نعمة العالمين. اللهم يا الله زودنا بزاد التقوى. اللهم يا الله زودنا بزاد التقوى. اللهم يا الله زودنا بزاد التقوى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بتذكيرك منتفعين ولكتابك ورسولك متبعين وعلى طاعتك وعلمائك المجتمعين، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين، ووالدينا وأزواجنا وأولادنا وأحبابنا أجمعين يا رب العالمين. ربنا يسر أمورنا ولا تعسر علينا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يا رب اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا مرحوما يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Jamaah senamnya, jamaah pengajian Majelis Taklim Nurul Hidayah Durin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ini kita akhiri cara kita bersama-sama membaca sholawat. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته كل هول من الأهوال مقتحم. Ya Rabb. Berita panggilan, tak kontrak. Mari mulai dulu, anak perlu sedikit. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Ulun, iya. Oh, ya, bijim, lu. يا واسع الكرم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم. صلوا على مولانا رسول الله. اللهم صل. Ambil enam ke baru tadi. Bismillah. Anu, sambilan, sambilan, bolong-bolong. Bismillahirrahmanirrahim. Sehat-sehat. Bolong, bolong, bolong. Andri, pira delampaq? Andri, pira delampaq? Ndeq kuat jari nasi nike wah meriap jamaah. Hajat.